يا من عصيت الله يوما Bismillahirrahmanirrahim. Muzina la mulungu wachifundo wachisoni. M'bale wanga olemekezeka, ndabweranso mu nthawi ino pamene tikusatira lamulo la Allah subhanahu wa ta'ala lomwe adatiuza momveka kunena kuti tikumbusane, chifukwa kukumbusanako kumamuthandiza munthu uyo amene ali okhulupirira. Kuzera m'mavesi ake, Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula kunena kuti يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. Siku lowaona angelo sikusakhala chisangalaso kwa ochimwa, ndipo chifukwa chakutaya mtima ndi kuziwa kuti sadalandiridwe, komanso angelowo akuoneka kuti akuwada motaya mtima, azizangoti Mulungu atichinjirize ndithu, koma mawuwa sazakhala othandiza kwa iwowo kuchuluka zoyipa zomwe adasogoza. Ndipo Allah wayankhulanso kunena kuti waqadimna ila ma amilu min amali waja'alnahu haba'an manthura. Ndipo akuti Allah tizayizera ntchito iliyonse yabwino imene adachita, ndipo tizayichita monga fumbi lowuluka ponseponse, yopanda phindu chifukwa cha kusakhulupirira Mulungu kwawo. Tizopereka tonse chikhalidwe chabwino, kudyesa amasiye, kutenga anthu mwaulere pa ulendo ndi zambiri. Tikunenatu zabwino zomwe ankayamikiridwa nazo pano pa dziko lapansi, zikangoulusidwa ngati fumbi, inu kumapita ku Jahena. Chifukwa chani? Simunamsangalase Mulengi, koma mudasangalasa munthu amene ali olengedwa. Wa ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Ndiye zonsezi zikutero anthu okhulupirira achayinu ake amunda wa mtendere, anthu oupeza ndi kuziwa chomwe adalengedwera pasikuli, azakhala ali mokhala mwabwino ndi pamalo pa mpumulo wa bata. Akutero Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamam wa nuzzila al-malaa'ikatu tanzila. Ndiye mtumiki sallallahu alaihi wasallama adauzidwa ngati mmenenso ndidauzidwira ine kunena kuti zasikuli thambo lizang'ambika ndi kuzesa mitambo yomwe izabwerese chimdima posepose, ndipo apa angelo azasika ambirimbiri ngati mmenenso Allah adayankhulira kunena kuti wajaa rabbuka wal malaku soffan soffa. Ndipo azaza mbuye wako pasikuli ndi angelo ali m'mizere. Koma ngati amaopsa asilikali omwewa amene timawaziwawa, anthutu onsewa nkumaopsa. Sopano pasikuli azakhalatu akuponda perete wamphamvu asilikali amene sitidawaonepo, amene ali ndi mbiri zoopsa aja. Konse kuti kusakhala kukonzekera kuti aonese mkwiyo kwa iwe m'bale wanga, amene zintchito zako zikukanika kuti ukadalangizidwa mu siku la lero lino. Al-mulku yawma idhinil haqqu lirrahmani wa kana yawman 'alal kafirina asira. Siku limeneli ufumu weni ngo Mulungu Allah wachifundo chambiri, ndipo lizakhala tsiku lovuta kwambiri kwa osakhulupirira. Sipazakhala tu apa kuganiza kachiwiri, poti moyo wathu timadalira kuti tisinthe tikayikidwe kayevu ndende, kenako ndiye tiziti sopano tisintha muzintchito zimene timapanga. Sopano apa kuzakhala chiyambi cha mavuto. Zam'manda zija kunali kulandiridwa chabe, kumenyedwa ndi zisulo, chinjoka, kufinyidwa ndi chimdima, zonse zija kudali kulandiridwa chabe. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Tangoganizani kuti pasikuli osakhulupirira azakukuta zala zawo nkumati kalanga ine ndikadasata njira ya mtumiki. So kalanga ndikadapanda kumuchita uje kukhala bwenzi langa.
ndikadapulumuka lero, koma mawuwa sazakhala aphindu. Tili ndi chisanzo pamwambi wonena kuti tinkanena adakathera musizi. Choncho zikakhalanso chimozimozi tikamakafunsidwa funso lonena kuti alamu ya'tikum nadhira, kodi inu sanabwere anthu amene amakuchenjezani? Kodi anthu sadali kukupasani maulaliki inu? Kodi zimene zija si izi? Ndipo anthuwa akakhala ndithu ali pa ululu kwambiri ndi kuganiza zasogolo ndi kumene akulowera. M'bale wanga, anzathuwa tizisankha moyo ndi wochepa uwu. Mawu ake azikakhala oti lakad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadura. Ndithu adandisocheresa ine anzanga awa kufikira ndidasiya ulaliki wa Allah utandipeza. Zona Satana amamtaya munthu akaona kuti wagweseredwa mchiwonongeko. M'bale wanga, palibe zambiri zoposa izi. Ngati sudadalisidwe ndi kumva zochepazi ndi kusintha, ngakhale zitavumba ndi kuchuluka, palibe chimene ungamve.